kanti abantu bavakalise izimvo zokuchaphazeleka kwabo intsholongwane i-corona. Ingxaki ke le yale coronavirus sasazi because nalapha emisebenzini sifumana nezonto ezokukhusela ezo siyoyika into esoyikisayo enkosi. Umongameli wenze okulungileyo kwelinye icala kube kungalunganga because of kemnani sibonisa sokuba avale isikolo okanye avale izikolo because of abantwana ngokubona athemba baphume esikolweni badlala ngaphandle. Yabo, so EPU siyongo yokubokhe babe nokukhuseleka kulento. Ewe nathi besine shows bange 28 up Mossel Base bize abantu basuka Eastern Cape, Josh njalo Cape Town, but si cancel ishili show because of bone soyika esisifo. Kodwa lesifo ngizibona siyingozi enkulu kuthina sonke abahlali baseningizimu Afrika njengoba isibalo sikhula usuku nosuku. Siyabetheka ke thina bomashishini masancinba sakhasayo. Abantu abafuna ukuphuma bazothenga abayoyika esitratweni. Uthe cwaka kuhambeka abantu uthulekile abantu boyika uphuma kakhulu umsasazi wami yakuthetha uRamaphosa ke asincedise ke thina osona sakhasaya noko ngerent kunzima nokulala even naxa uvuka ekseni uyacinga hey ndingabuya sende nayo lento yesisifo sevirus. Siluluntu masixhobisaneni siphathisaneni sifundisaneni. Emsasazi thina singabafunda pa University of Fort kwaye lento yelimiqathango miswa ngumongameli yokunciphisa ukwanda kwe-coronavirus iyazichana ngokuba ngoku isikolo sisavaliwe kwaye umsebenzi wesikolo wonke umile ixesha liyasishiya.